Tiprasani tongnai, ani Tripura kok bai, Debbarma kok bai, Kokborok bai, Tiprasa language bai nwng lecture ribai ang, ano jawab ridi. Tabuk tei buksong norok saimanna je tabuk Tripura o je koyekta kok samani BJP o join khainai nini haste pha de hin uri de hin siniya ang NLA ni, NLFT ni bo je bubagra no attack khai hapmani logino BJP join wngmani logino bini kaisa je power ni kok samani. Bubagra no direct attack khaimani, je bubagra no ki Kokborok maya rok hinwi sawi lasimung phunuk tongmani abo chini Tiprasa bongso no si lasimung rimani kwlaio, ayang nani phainai rok no khai borok kung chuk rimani kwlaio abo. Abo kajui no borok bwskango ADC election o borok ticket manani bagwi ba seat achukthai ni bagwi obo hai khe bubagra no attack khaikha de manno hinwi borok uansukmani. Hwnkhe obo hai borok rok kunu somo Tiprasa ni hamkrai naiya, borok Tiprasa no teibo kasugwi kwlangna bagwi se naio tabuk tei buksong chwng bujina nangnai, obo hai borokno logi rikha khai chini ha, chini tongthai, chathai jotono kumanai, abono uansugwi bwskango cholinani khaidi, ang o video no log riglak, amkai short ni bisingo no pairinai, haikhe norok share khaidi o.